गोविंदा। मामा, मामा, 20 पेटी ले आइए यहाँ पर पार्किंग में। भैया से बात कर लीजिए। Hello. Chwng o jorao thik phai sok paijak Delhi ni Anand Vihar rail station gana o. Norok thaching chini khorang ni mangpili o nugwi mankha na Tripuri Sundori rail malkhung phai sok paijak Delhi haste o. Thik Tripura ni phainai Tipraland sanmungo 2 tarikh o, Delhi ni Jantar Mantar o Tipraland ni sanmungo, NRC ni sanmungo eba Citizenship Amendment Bill no kasunani sanmungo tini Tripura ni kwbangma Tiprasa rok phai sok paijak. Tei obo hai kheno chwng mankha hwnkha khe, thaching swkango kok samani hai kheno khoroksa khoroknwi bai kok sanani chaitoknai. Norok nugwi mankha na o jorao rail malkhungni ongkhorkha hwnkhe no je Tripura ni Tiprasa phainai rok belai mai khuilaijak. Borok jorao ma chaliya, jorao ma thuliya, jorao ma tukuliya. Norok jotono saimano rail malkhungo to bobo hai khe aroni facilities rok. Aro tinta bogi o aswk borok kwbangma phaimani bagwi borok belai khe borok dukhu manbai kha eba kosto manbai khna. Miya horo je mai chamani yagulo borok kunu phano manwi ma chaya kho eba rail station o kunu phano manya mankha hwnkhe khoroksa chakrajwk song bai ang kok sanani chaitoknai. Kisa yang bwskango phaidi, ang kisa nono kok sanani muchungo. Nini bumung tei nini para kisa kami borok kisa sai khwnadi. Ang khe Anando Bazar. Ang para khe. Ang mung pho sanai de. Puchirung. Ang khe Anando Bazar ni Puchirung ang khe. Tabuk da puila Delhi o phaimani aboni se swngkha phaikha. Ta ono tini puila Delhi bo ma phailai. Bahai wngkha je hornwi hornwi eba diporsa norok rail malkhungo tongkha, ah jagano thukha, ah jagano chakha, belai da kosto wngkha, bobo hai nwng uansukmung phaikha? Kosto no ha, thai kwrwi cha thai kwrwi, are ma thuya manya, chukye ma phai, ma chaya manya khe no. Hok khui twi kang no ma phailai no ha. Chwng jati ba o kha nanglaiye, kha salaiye ma phailai ba kam tanglainai hiye. Joto pho bo da bill no twi khoknai hiye phairi ma phai ba. Aswk no ha ang kau le. Norok nugwi mankha na chini khorang nai tongnai Delhi haste ni simi je khoroksa chakrajwk bini omor wngya hwnphano 50 ni kwbang thotok. Phiyaba norok nugwi mankha na Tiprasa kwbangma Tiprasa rok tongwi tongo. Tiprasa rokni manthai soktaini bagwi obo hai khe Tipraland ni movement o, NRC ni movement o, eba Citizenship Amendment Bill no kasunani movement o ongkhor lai manya. Nogo tongwi simi kok kotor kotor salai tongo. Tei obo hai kheno bini bisingtwi, bini kokni bisingtwi norok kaisa kainwi le swrwngjaknai kokthai bini bisingtwi samani khwnai mankha na. Ang hangkha mankha khe tei khoroksa bai kok sanai, bai nini bumung tei kami kisa sai khwnadi. Seswaparani Urmila Jamatia. Ang Tamoni bagwi tini Delhi o norok ma phaikha, phailaikha, abo kisa sai da mano? Saga rwngya pha sasinai kha, hai ha ni bangwi, desh ni bangwi, rajyo ni bangwi ma phaikha, ma de ma laijano hi. Twma kosto ma, kosto ma phano ma laijak khe wngwi hi. Kha o chongwi ma phailaikha. Tei sa swrwngliya kha. Au, norok khwnai mankha na jeswk bo mansak sanani chaitok kha je tamoni bagwi tini nok nukhung yakarwi, bini bwsa bwtwi yakarwi, eba borokni samungrok yakarwi, o jora to jotono sai mano, khetoni mai tisalaimani jora, naklaimani jora, a maino teisa bosta o dawi tisalaimani, khatilaimani jora. Phiyaba abo hai samung nangkukmani khibiwi nugwi mankha na, siklirok bo phai sokpaijak, borok bai ang kok saya phano, tei kisa phasi yang ulkuk phasing, khoroksa khoroknwi bai kok sanani chaitoknai. Borok jotono lengjak, tamni bagwi hwnkha hwnkha khe chwng je nukmani hai khe thik diporni 3tani jorao o jagao Tripuri Sundori rail malkhung phai sokmanani kok tongmani. Phiyaba kisaswk kebengmung tongmani bagwi o rail malkhung 8 hours, 8 ghonta lerjak khe phai sokpaikha. Thik horni 8:15 o, o jagao Delhi ni Anand Vihar rail station o platform 5 o phai sokpaikha Tripura ni simi phainai, Tipraland ni sanmungo Tripura ni phainai rok, Tiprasa rok. Ang mankha khe khoroksa bukhukjwk bai haino hai kok sanani chaitoknai bai, nini bumung tei nini kami kisa sai khwnadi. Ani mung khe Sori Debbarma, ang Takarjala division ni phaio. Tabuk Tiprasa rokni o manthai sokthai no twi o jagao chwng khwnai mankha Tipraland simiya NRC, Citizenship Amendment Bill no kasunani, Kokborok no 8th schedule o Roman script bai danani, o Bru Reang rokno jaga rwnani, tongthai rwnani, abo hai dal bidal sanmung rokno twi norok tini phailaikha. Hwnkhe a chobao nwng khoroksa participant wngwi phaima mani bwswk kwpal kaham hwnwi uansuk, ai sak sakno bo hai khe nwng uansuk? Ang belai kheno uansukha, mane kaham hwnwi no uansugo. je chini Tiprasa bukung bara rok je dukhu mamani obono sanmung bagwi chwng dole dole phailaikha tini, belai khe kaham no wngkha. Delhi o tabuk o puila da first time da phaimani, aboni se swkang bo da phaikha? Ang aboni se swkang khe phaiyakho, tabuk first time phairo swkang. Agi phainani hinwi chai tongmano, phaimaya, sak hamya wngwi phaimaya. Hwnkhe tabuk hwnkha hwnkhe sak sori kaham ba phai sokphaikha. Belai belai khe hambai. Norok khwnai mankha na kebo khe first time Delhi haste o sokpaimani, kebo ba thangnai bisi rogo sokpaijak eba aboni sai swkang bisi rogo phai sokpaijak. Tamni hinkhe chwng sai mano IPFT bodol borokni adongrokni khuktwi, borokni leaderrokni khuktwi je o bisi kaisa oboni sai swkang bo kwbangma bisi o no Tipraland ni sanmungo Delhi haste o Jantar Mantar movement khlaijak kha, agi bo khlaijago, tabuk bo khlaijakgwi tongo. O line no nugwi mankha bukhukjwk songmang borok obo hai khe salnwi salnwi rel malkhungo machaya manwngya tukuya twi belai shortage ni bisingo aswk lama kolokma Tripura haste ni simi Delhi haste jora tini phai sokpaikha. Horni borok rel no thuka, horni yagulo diporsa rel no katikha, jorao machaliya, nangmani swk chamung manliya, eba nangmani swk borok lenglamung manyawi tini salnwini yagulo thik o jorao Delhi ni Anand Vihar rail station bwskango borok phai sokpaikha. Phai sokpaimani yagulo no miya horo je mai machamani borok chamung machaya khuni bagwi tini thik swkango borokno lamjak soknairok phai sokpaijak, IPFT ni GS montri Mebar Kumar Jamatia phai sokpaijak, CAC member Mintu Debbarma, borokni bagwi chamungrok arrange khlai sogwi tonsokha. Ang mankha hwnkhe haino hai kok sanani muchungnai bai kisa kok da saimano, ang kok sana yango, bumung tei kami kisa sai khna de bai. Chwng khe ADC Khumulwng village ni wngwi ang khe division ni president, ani bumung khe Rina Rani. Chwng je Tipraland nango hwnwi chwng sana phaimani, chwng Buisubandi ni siming phaimani, machaya manwngya khe hai phano chini gari kisa late wngkha ba. Chwng chaya kheno omo hai kheno kosto khe rang puisa swbai laiwi khub onek bipod kheno sokpai laikha. Chwng omo hai khe je kosto khaimani bisingo joto takhuk bukhuk khwnai tongnai rok. Thangnai bosoro bo omo hai khe phaio, chwng 5-6 bosor omtwi kheno Tipraland naithini chwng andolon khlai lai tongo. Joto to maya sak chwng o andolon no chwng yakaiya. Chwng chini sanma rokno borok bo rwna wngthwng, joto takhuk bukhuk khwnai tongnai rok. Borok jotono chini bagwi kha rwthwng, yak tisa thwng, yak pholok thwng. Chini santaino chwng omo swk khe ho sapung chwng chayaui tabuk horni 7ta ba 8ta tam khwna chwng amswk poito khlaiwi chini manthai joto takhuk bukhukni bagwi chwng thwi rwnai, chwng sanai chini manthaino joto kwnai tongnairok jotono chubadi. Kha dukhu nangna kok kwrwi, chwngno jeswk phano Delhi kendro khobor kwcharo, chwng chini hama tongsak, chwng borokno sanai, borok chwngno bwskango agogwi rwnani bagwi chwng Delhi o phaijak, aswkno ani kok. Tabuk kaisa swngnani muchungkha kaisa kok, Tipraland ni logi logi NRC bo bwswk jotwi nangmani hinwi norok wansok, hasteni tong kosong lukurok, norok Tiprasarok. NRC je chini sanmung khe ani je bwrwini bwsima twi hinkhe chwngno direct se omo hai khe rwthwng hwnwi agi o chwngno BJP bai kwrwngwi election di, aboni pore khe norokni bagwi Tipraland tongo hwnwi chwngno kendro song kok rwthini chwng amo hai khe sanani chini bwkhao chak torjak. Ani aswk jora no. Belai belai khe hambai. Norok khwnai mankha na je chini khorang nai tongnai joto takhuk tei bukhuk song chwng o jorao thik Delhi ni simi norokno nogo aswk twtwi no phunugwi tongo. Chini khorangni mangpili norok nugwi tongkha na. Kaisa Susruk Kokborok TV channel, Tripura ni dal bidal amchai simi ya Bharat hasteni dal bidal hasteni simi chini khorang dal bidal obo hai khe Tiprasa rokni manthai soktai bai kwrwngjak Tiprasa rokni movement rokno twi norokno phunuknani chaitogo. Tei sudu matro IPFT bodolni movement simi ya, joto Tiprasa bodolni movement no twi no chwng phunugo, uram uram no tei bwskango phunuknai. Norok nugwi mankha na chwng o jorao thik Delhi ni Anand Vihar rail station bwskango Tripura hasteni phainairok Tipraland ni sanmungo 2 tarik o je Tipraland ni sanmung no khobwi kaiba sanmungo je Delhi ni Jantar Mantar o, o jagao kha dumani rally eba kha dumani panda wngnai. A panda o participate khainani bagwi Tripura hasteni Tiprasarok kebo nok nukhung yakarwi, bwsa bwtwi yakarwi, samung humung yakarwi, chaya nwngya karwi, sakni rang puisa bai borok maganang phaiya, sak sakni rang puisa bai borok obo hai khe thuyawi, chayawi, hornwi hornwi eba hornwini yagulobo tei diporsa hwnwi mano borok rel malkhungo kamani yagulo tini thik Shonibar horni 8:15 jorao Delhi ni Anand Vihar rail station o phai ongkhor phaikha. Miya horo mai chamani borokni chamung bohogo tei mungsa phano kwrwini bagwi thik o jorao Delhi hasteo swkang swkang borokni chamungni bagwi arrange khainai, borokni thuyamni bagwi arrange khainai IPFT ni haste tangphang mwchang Mebar Kumar Jamatia tei CSC member Mintu Song borok khoroknwi khoroktham obo hai khe chaitogwi borokni bagwi dal bidal arrangement rok khlai sokha, tei khlai sokmani nukha. Tei obo hai kheno borokno lamjak sokmani yagulo borok thik o jagao chamung chanani bagwi o jagao kuthum laijak. Ang mankha hwnkhe haino hai khoroksa khoroknwi bai kok sanani chaitogano, bwrwirok bai to khoroksa khoroknwi kok saka, khoroksa chakra mankha ang bo bai mankha hwnkhe kok sanai. Dagodoni bumung tei kami kisa sai khwnardi. Champlai, ani bumung Chandramani Debbarma, tai ani gram bumung Champlai, Purbo Lakhipur Gau Sabha. Obo da first time Delhi phaimani, oboni se swkang pha phaikha? 2017 o ang phai sokphaikha, tei waisa. Tini aphuru phaimani khe Tipraland ni movement ni bagwi da phaimani? Aphuru ang Tipraland ni movement ni bisingo no phaio. Bahai ma tong nwng to khoroksa tabuk boyes khub wngjak, wngya khe nwng busuk rok mankha na he diba? Busuk tongo. Tai oro Delhi o jokhon chaya nwngya khai phaikha je chini Tripura hani bagwi kaisa ang khub swmai tangjak. Bahai khe manani chini amalo malaya phano bwsa bwtwi busuk busuk no abo hai malto hwnwi ang bono chesta tabuk nai ma tongo, obo hai ani samung. O sanmung Tiprasarokni bagwi bwswk jotoi nangmani hwnwi nwng uansuk, nwng to chakra wngwi thangkha. Chini tongthai, chini manthai, chini je thangsung tongsung norok to buji langkha, nuk langkha, mokol baithang. Nwng je sama hai busuk bwsarokni bagwi phano wngthung. A sanmung bwswk jotoi nangmani hwnwi uansuk nwng? O sanmung khai belai belai no ani jotoi khe ani ebo nangmani kok wngjago. O thani no niji thwi khe thwi phano rinai hwnwi asa khaio. Chini tobo chwng chini Tipraland bagwi chwng manani, chwng ang abono mana muchungo. Obo. Norok khwnai mankha na, nangkha khe thwi phano rwnai o Tipraland, Tiprasarokni bagwi jesa khe phano se mannani nangnai. Abo hai kokthairokbo je Tipraland ni movement o phainai lukurokni khuktwi chwng khwnai mankha. Haino hai ang khoroksa chakra bai kok sanai, bini yago nugwi mankha na IPFT ni bana twijak, yang yagra phaching, debra phaching, bag kotor kotor twijak. Belai lengjak, hai phano lengjakni bisingo phano ang thethani kok swngwi nang tei kisa leng rwnai. Tamoni bagwi tini Delhi o phainani nangkha nwng khoroksa chakra nok nukhung khibiwi, bwsa bwtwi khibiwi, khetoni mai rajak khibiwi, tisajak ya mai nakjak ya khibiwi? Chini bukung bara bohot ukolok kwlaijak, bosor che tai kwrwikha hwnwi chwng uansugwi no obo sanani bagwi chwng Delhi tini ma phailai se hwnwi yakarwi. Hambai. Nwng tabuk Delhi o phai sok paimani obo da puila, agi swkang pha phaikha? Obo no puila ang first. Bahai ma tong rel malkhungo 2 din 2 din tongkha? Kisa kisa kosto rok wnglaijak o dabi manani twi. Hwnkhe manani hwnkhe chwng kosto ma khainai. Taibo chini takhuk bukhuk rok taibo phani lai bai tun phailai tun logi bo taibo hwnwi ang joto no ma kobogo. Ang mankha hwnkhe dagodo bai kok sanani chaitoknai. Norok to teha lengjak ya kho hai, chakra rok to, bura rok to lengjak wngna. Bumung tei kami bo jagani phai sok paikha khe? Chwng khe Takarjola division ni. Chwng phailaijak ta Takarjola division ni wngwi. Tipraland ni sanmungo obo da first time na agini bisi rok bo da phaikha? Emne ang khe obono puila. Ang kubun bosor rogo phaikha, obono puila ani phaimung. O sanmung Tipraland ni a sanmung Tiprasarokni bagwi jesa khe phano nangkukmani, bwswk jotoi nangkukmani hwnwi nwng uansuk? O, omo to, obo kunu omo hai hwnwi soi sajaknai ya. Je uansukmung hwnkhe omo belai no chini Tiprasarokni bagwi nangkugo, karon omo mai hwnkhe chini borok thinango kisa chwng teibo buinse tola thangwi mano ba bibhinno sujog subida chwng mai wngwi manta. Hwnkhe chwng o Tipraland chini bagwi belai nangsugo. Bwswk total phai kana norok, norok phainai rok saida man? Chwng miyani je count wngkha hwnkhe 471 jona, khe khwna baksa fly phainai, abo wngkha chwng tabuk total account ni miya to chwng je train phaima khe 471 jona phaijak ta. Je tabuk baksa Tiprasa rok to eba kebengnai bodol ni kisa adong rok sao, Tipraland man phano abo mungsa chukliya, tabuk sana nangnai NRC, tabuk kasuna nangnai CAB, aptwi hai rok hinwi samani borok no bo bahai khe phirokmung rwnani muchungnai nwng? Omo chwng uansugo, chino je Bharat ha kotoro chwng chino Tripura rajyo no tabuk chwng joto tongnai borok jotono Indian citizenship. Hwnkha hwnkhe o jagao chwng nainai je bongno chwng bo jagao chwng rohorwi manai borok jotono Bharat ni nagorik. Hwnkhe chwng tabuk chini jeta je chini jora tongkha chwng ADC area ni twino demarcation khlaijak. O area ni simi phano chwng safety khlai narwk manya hwnkhe chini next generation je chini bongso je phainai rok bongni markhan somosya wngnai. Ani bagwino o Tipraland chini belai khe nango, amo chwng uansugo, omo chini last movement hinwi uansugo chini borokni bagwino. Tabuk o Tiprasa rokni dal bidal sanmung rokno norok choba khlai thani kwbangma Tiprasa, Tiprasa kichingno kebenglai tongo, borokno nwng bobo hai khe kok kwcharnani muchungnai, bobo hai khe dagimung rwnani muchungnai, o sanmung bo Tiprasani bagwi nangmani hwnwi. Ang sana muchungo, tabuk go phano chini je borokni bisingo kwbangma regional party rokno kwbangma bibhinno rokom demand khlailai sanlai tonglaio. Hai phano chwng jeta chwng amno nainai chwng tai wngliya, chini chwng je ADC area je demarcation khlaijak, o jagao chwng tak phano minority wngkho, chwng majority tongkho, o area no safety khlai narwkna bagwino chwng IPFT ni bisingtwi khlainai, chini je separate state no demand no chwng taibo jordar khlaina bagwino ang chini je dopharokno ang omono kobokna muchungo. Belai belai khe hambai norok khwnai mankha na takhukni khuktwi. Tei obo hai kheno ani yang yagra phasing siklarokni Youth IPFT ni GS mwchang Shukla Charan Noatia. Bobo haino min mwkhango lengjak, lengjakni bisingo phano ang tei kisa leng rwnani muchungnai. Hasteni lukurok bo belai khe khatungjak, hasteni Tiprasarok 500 katwtwi Tipraland ni movement ni bagwi, NRC ni sanmung ni bagwi, citizenship bill no kebengnani bagwi, eba abono karwi total kaiba sanmungo tini hasteni Tiprasarok Delhi hasteo phai sok paijak. Thik 2 tarik December phungni simino rally khaimani bisingtwi khadumani rally ni bisingtwi Jantar Mantar thang sogwi nai, a jagao khadumani panda khlaijaknai. Ang Shuklani thani obono saimana muchungmani khe obo se je norok hornwi eba diporsa tini relo ma chaya, ma nwngya, ma tukuya. Rel logo to chwng jotono basically saimano, a jagao twi rokni shortage, chamungni shortage, aswk jora kolokma norok o bisi kaisa ya lai thangnai, kwbangma bisio no norok o sanmungo tabuk bo loriyawi Tipraland ni sanmung manna se nangnai hinwi khorang tisalai phaimani. 2 din ni je experience relo phaimani, bobo hai khe uansukmung phaikha, bobo hai khe jwngjal rok achaikha, khorok bwswk kebo sak hamya rok dangkha, borok kisa hasteni lukurokno sai khna. Puila o no hambai yapharnai chini khorangno, tamni bagwi hwnkhe chwng chini IPFT party ni bisingtwi khlaiwi ADC amchaino tei kwtal haste Tipraland ni bagwi Agartala ni simi 28 tarik November 2019 sarikni 2ta jorani simi chwng ongkhorwi tabuk tini 30 tarik prai horni 9ta bajwi thangkha. Tabukno chwng Delhi ni Anand Vihar ni rail station o chwng sokpaidrop. Tei chini o choba khlainani lam kologo yapri rwthani o chini Khorang channel bo haino chwng bai baksa khlaiwi chwngno loge rwmani bagwi tei norokni channel ni bisingtwi khlaiwi chini je andolon paiya sak jora norok loge rwi tongnai tei chini andolonno lukurokni thani o norok tlangwi phunuknai, aboni bagwi norokno belai kheno puila o hambai yapharo. Kok hwnkhe 28 tarik ni simi chwng 2 din prai lagatar hornwi tei salnwi chwng prai 500 ni saka chini delegate tongo. Chwng Agartala ni simi phaimani jorao miyaphro dipor jorao simi chwng chamung rok motamuti kisa misa jotono chalai mankha jani ja puisa bai. Phiya horni miyaphro horni simi tini sapung tabuk jora chwng kebo train o kaham khlai chamung manya. Yago rang tongphano chamung kwrwi ba thuyam kaham manya. Prai tinta bogi o chwng 500 jon hwnkha hwnkhe belaino seat chwng limitation seat chwng rwimaliya ba seat ni capacity chwng rwimaliya. Haiphano chini takhuk bukhurok tei ma pharok hai khe ba Tipraland no hamjaknai chini sipairok borok tekto no tekto hinyawi kosto no kosto hinyawi ma chaya no ma chaya hinyawi ba mwktwi kaham manya no mwktwi kaham manya hinyawi phano tabukso jora kaham khlaino sokpai mankha tei train bisingo bo haino jottono hasi khusi ba rwchapmungni bisingtwi chobani kokrokno salaimani bisingtwi khlaino chwng tongthoklai phaikha. Tei specially chini o bisingo chini jotoni slai hambai ma rwo chini okra hai khe ba chini chakra rokno prai chini dadu songni boyosni bororok borok kwbangma chwng bai baksa logeo tongo. tabukbo tongo, borok tabukbo mai ma chaya kho. Tei borokbo haino chwng bai baksa loge rwi tongmani bagwi borokno bo belai kheno hambai yaphar sano. Tei omo chini uansukma tei chini nahormung, chini target obono chwng swmai tangwi phaijak tongmani tongo. Chwng jotokhon porjonto ADC amchaino tei kwtal haste Tipraland swnam mayasak porjonto chwng omo hai andolon teibo bwskango nangkha hwnkhe chwng kotor kotor andolon khlainai. Omo hai andolon khlai thani o chini thani o jeswk kebengmung phaitwng ba jeswk tekto kosto phaitwng, abono chwng tekto kosto hinyawi abo dophani bagwi se, jatini bagwi se, tei chini Tipraland ni bagwi se hinwi chwng abono uansugwino chwng jotono sacrifice khlaino chwng tini swk jora oro sokpaikha. Tabuk chwng to khwnai mankha tini norokni bagwi o jaga o thunani, tongnani, chanani arrange khlaijak kha. Khanani salo khe tamo khlaijaknai, 2 tarikh o se jehetu movement ba Jantar Mantar o dhorna ba. Bo bahai khe uansukmung rok nahalaijak kha norokni bodolni kuchuk adong rokni bisingo? Tabuk phano chwng Anand Vihar o tongkho, oro chwng chabaimani, amo chamung chabaimani yagulo hai khe ba jotono chwng charbaimani yagulo chini tongjaknai tongthai chwng jaga thikna khaijak tongo. Chini duita place o, ar jagao chwng thangbaimani yagulo prai horni 11ta 12ta rok bajwi thangano tinino. Hwnkhe khwnani phung aikha, hwnkhe chini leader rok, hai khe ba chini je o team ni leader tongnai rok, ba chini party ni senior leader rok, borok khwnani jorao hwnkhe kwbangma chini oro Delhi ni je National Federation for New State borokni leader bai bo, hai khe ba chini leader bai bo malainai, tei Delhi ni kwbangma onnono political party ni leader rok bai bo malainai, tei MP rok bai bo malainai. Sudu chini demand obo Tipraland kaisa simiya, aboni loge chini pasta demand tongo, a demand no teibo chwng share khlai lainai, tei 2 tarikh ni phung 9ta ni simino chini movement chengjaknai, tei sarik ni 5ta jorao chini movement continuously babeno chwng chengjaknai, oro je phainai rok jotono o movement o samil wngnai, aboni bagwi chini movement payasak porjonto chwng jotono or jagao no chini supporter tei chini leader chwng jotono cooperation khlai tongnai. Tei khwnani jorao hwnkha hwnkhe joto mansak chwng borok baino oroni leader rok baino chwng malainani bagwi target tongo. Belai belai khe hambai, ang tei leng rwnani muchungliya. Norok khwnai mankha na chini khorang nai tongnai joto takhuk tei bukhuk song hasteo tongtwtwi bo Delhi hasteni simi o mangpili nai tongnai rok. Only on kaisa Susruk TV channel chini khorang norokno Tiprasa rokni dal bidal movement, dal bidal khorang tisamung, dal bidal kha dumani panda rok norokno dal bidal amchaini sudu matro Tripura ni simi ya, Tripura ni phataro Delhi wngthung, Bengaluru wngthung, Assam wngthung, North East ni jekunu thaini simi norokno mangpili phunugwi mannai kaisa Susruk TV channel chini khorang. Tei obo hai kheno norokno sanani kok kwlaio, tini bo haino cha sal sonibaro Citizenship Amendment Bill no sejawi TSF ni chaitokmung bai Khumulwngo kha dumani rally, kha dumani panda khlaijak kha. A panda no kha phurmani yaphar kha Patal Kanya ni dol, tei obo hai kheno kha dumani yaphar kha INPT bodol, tei INPT bodol no karwi bo dal bidal student organization, dal bidal mothani adong rok bo tinini je TSF ni kha dumani panda no kha phurmani yapharmani chwng khwnai mankha. Norok nugwi mankha na mangpili tisani no koinai yang chamung chalaimani mangpili kisa phunuknani bagwi norok nugwi mankha na. Nangmani swk chamung wngya phano oro Delhi hasteo bohokno kwchang rwdrop o chamung borok chalai tongo o jorao, tabuk thik horni 9ta laijak. Miya horo borok rel malkhungo kisa chamung manmani tei sapung, tini sapung borok mungsa chamung manliya, khwnai mankha na chwng norok bo je rang puisa tong phano yago chamung manthokyani bagwi borok chalai manliya eba ma chaliya. Norok nugwi mankha na je chwlarok simiya bukhukjwk song, bukhukjwk song phai sokpaijak. Borok chakrajwk song nai naidi rail station o kosto khaimani yagulo bo oro bo haino tabuk kosto khe chalai tongo. Oro simiya borok chamani, borokni chamung paimani yagulo borokni thuyam phaching thang sogwi nai. Thuyamo thangwi borok rest khlai lainai. Tei obo hai kheno 2 tarikni salni bagwi borok preparation naharnai. Tei chini khorang nai tongnai joto takhuk tei bukhuk songno norokno haino hai sanani muchungo chwng o jorao thik phai sokpaijak Delhi hasteni Anand Vihar rail station bwskango. Tei o rail station bwskangni simi chwng norokno phunuknani chaitogwi tongo Tripura hasteni nogo achuk twtwi norok o mangpili no naithwng eba nukthwng saimanthwng. Tamoni bagwi tini oro Tiprasarok nok huk yakarwi, kheto o mai rajak yakarwi, eba nokhlao mairungjak yakarwi nok nukhungni kwbangma samung humung khibiwi, keboni bwsa bwtwino khibiwi, kebo busuk bwsano khibiwi tini tamoni bagwi phainani nangkha. Phiyaba kwbangma lukurokno, Tiprasarokni o sanmungrokno, Tiprasarokni o manmungrokno kebengwi kok sao, Tiprasarokni o movement no kebengwi kok sao. Abo hai Tiprasarokni bagwi tini kaisa swrwngmung tongnai je nugwi mankha na kwbangma chakrarok, je chakrarok nogo thangphai khlainani, nogo bihik, bwsa busuk bai jora katinani, lenglanani. Phiyaba abo hai jorano aswk lama kolokma ang mankha hwnkha khe, kisa kok sanai dara bai bo ang kok sanai, o mangpili no phunuknani bagwi nugwi mankha na o jaga o naidi keboni bwkhanai phurwi thangbaikha, kebo, nai naidi borok o jora o busuk song nugwi se busuk song kaijaknani nok nukhung khanani abo hai jora wngkha na naidi. Tamoni bagwi tini nok nukhung yakarwi, samung humung yakarwi, eba kebo tangya khe ma chaya abo hai Tiprasa mangse chwng bangkugo. Tamoni bagwi hinkhe chini Tiprasarok kebo aswk rang puisa gwnang kuchuk kotor borok kwrwi. Tangya khe ma chaya abo hai bororok mangse kwbangkuk. Borok tini samung humung yakarwi tini tamoni bagwi phaikha, saboni bagwi phaikha a mangpili, a kothoma. Je Delhi hasteni simi norok nogo achuk tongnai rokbo norok wansok di. Je Tipraland movement simi ya norok Tiprasani je kuno sanmungo IPFT ni kobongmung bai simi ya dal bidal organization, dal bidal Tiprasani motha tongo je Tiprasarokni bagwi khorang tisai phainai, Tiprasarokni bagwi sanmung sai phainai. Ang thajing samani hai khe dara bai kisa kok sanani chaitoknai. Tiprasarokni a movement o nwng khoroksa participant wngwi yagrwi mankha. Machaya ma nwngya phano rel bai khe norok tini phai sok paikha. Sak sakno bo bahai khe proud feeling khai nwng a chobao participate khai mankha hinwi. Belai kheno hambai chini khorangno tei chini Tiprasarokno bo sari kaham. Tipraland ni chobani sipai wngwi ang nijino obono khao chongo je omswk bara samung kaham Tiprasa jati wngwi tei kaham wnglakha hinwi ani jibono tei Tiprasarokni bisingo. Boni bagwi chwng relo kosto khaibo machaya ma nwngya wngbo chwng kaisa tei kaisani mwkhang naisigwi kok dophani bagwi salai phaima baino chwng relo ok pungwi phailaijak. Tini obo hai kheno chwng Delhi ni Anand Vihar station o phai sokpaijak Tipraland ni khorangno tisanani bagwi. Chwng joto chini dophano obono kobongnai. Chwng Delhi o tongtwtwi Tipraland ni khorang tisamani salmario norokbo Tipra hasteo tongwi chini dopha yoknani Tipraland ni kokthaino norokbo khorang kuchuk bai tisadi. Teibo chini tei kaisa Citizenship Amendment Bill, chwng abono belai kheno kebengwi chwng kok sawi tongo, tei chwng abo kebengnani bo nango. Citizenship Amendment Bill pass wngyawino chwng tini Tipraland sanani bagwi bad dongjak. Jodi Citizenship Amendment Bill pass wng thangkha khe chini obostha bo jagao thangnai, chwng abo jotono kaham kheno onubhob khlai mano. Boni bagwi ang jotono no kobogo, chwng Tiprasa jati hinwi sakno wansuk khe Tipraland ni chobao yapri barukdi tei khorang tisadi. Hambai. 2 tarikh ni salo to o jagao chwng je khnamani mote hwnkha khe je Delhi ni Jantar Mantar to protest rally khlaijaknai no hasteo bo haino hai a jorao protest rally khlaijaknai, movement khlaijaknai, khorang tisajaknai. Hwnkha khe hasteni lukurokno bo bahai kok kwcharnai je Delhi hasteo phaimaya phano Tripura ni a movement o yapri sewi manani bagwi, yapri rwi manani bagwi. Belai khe hambai nwng o kok swkmani bagwi. Tripura hasteo kubui no obo saklaijak. 2 tarikh ni December o Delhi Jantar Mantar o khorang tisama haino sara Tripura gwnangwi no Tipraland ni khorang tei Citizenship Amendment Bill no kebengwi khorang tisajaknai. O jagao ang abono thaisingo bo sanani chesta khaikha, nwng ang chwng jotto sak sakno Tiprasa jatini khoroksa sipai hwnwi wansukha hwnkhe o salmari o 2 tarikho Agartala o tongtwtwi Bisramganj, Takarjala abo hai kwbangma Tripura ni amchaio tongtwtwi chwng Tiprasarok IPFT ni bisingtwi je songsajak Tipraland ni chobani khorang tei Citizenship Amendment Bill no kebengnani o khorango norok jotono manjak baidi tei thansa khe khorang tisadi hwnwi ang jotono no kobongmani yapharo. Belai belai khe hambai norok khwnai mankha na, belai khe nangkukmani kok, belai Tiprasarokni bagwi, Tiprasarokni thinangni bagwi, Tiprasarokni manthaini bagwi o kokrok belai kok bwchwlwi hwnwi chwng wansogo eba je chini khorang nai tongnai takhuk tei bukhuk song norok bo khwnai mankha na. Chwng o jorao haino hai kok sanani kok kwlaio je chwng o jorao thik bachajak Delhi ni Anand Vihar rail station bwskango. Obo hai kheno tini simi ya je Delhi hasteo tongtwtwi kaisa Susruk TV channel chini khorang 2 tarik December salmarini je movement no bo norokno nogo achuktwtwi Delhi hasteni simi live telecast eba kwthang awaimungni bisingtwi norokno phunuknani chaitoknai eba phunuknai. Tei obo hai kheno oro Delhi haste simi ya Tripura hasteo bo je movement khlaijaknai eba khlaijaknani thangwi tongo. A movement ni joto mangpili rok bo norokno phunuknani chaitoknai. Phiya ba norok o jorao nugwi mankha na, Delhi hasteo lenglaimani bisingtwi bo, machayani bisingtwi bo Tipraland ni sanmungo Tiprasarokni manthai sonthai sanwi manwi borok kha kosom laijak, bohogo mai kwrwi phano, ok pungya phano, nangmani bara chamung machaya phano, o mangpili rok norok nugwi mankha na, line bacha laijak. O jorao phungni chamung, diporni chamung eba horni chamung thansa khe chanani bagwi Tripura hasteni lukurok o jorao kuthum laijak chamungni bagwi. Je chamungno chwng chawi manya hwnkha khe srapsani bagwi phano chwng lengo eba chini phan, chini buddhi, chwng o chamung baino mano. Phiyaba borok miya horo chamung chamani tei mungsa chamung kwrwi phano sudumatro Tiprasarokni o manthai sanani bagwi tini sak soilaiwi kha soilaiwi phailaimani chwng nugwi mankha. Tei obo hai kheno hasteni lukurokno, hasteni chini khorang nai tongnai joto takhuk tei bukhuk chwngno sanani muchungo chwng chini khorang bo haino IPFT ni movement no hamjagwi ya, IPFT ni bodol no hamjagwi ya. Phiyaba Tiprasarokni o sanmung, Tiprasarokni o manthaino sanmung tisai tongmani bagwi tini haste yakarwi chwng bo haino chini tangnok yakarwi borokni movement no coverage khainani bagwi phai sok paikha. Tei obo hai kheno IPFT bodol simi ya, hasteni joto Tiprasa organization, Tiprasa tang motharok, Tiprasani bagwi je movement khaimarok bo chwng bwsang jorarok bo khlainai. Tei obo hai kheno 2 tarik salni je kwthang awaimung nainani bagwi norok choyawi nai tongdi chini khorang. Tei obo hai kheno mangpili tisanai Probir tei Jitendra ni logi ang Ranjit, chini khorang. Bagwi chwng phai oro. Chwng kosto khai chwng tongphai oro. Kwrwi wngya kosto. Sara sa mai bo ma chaya, twi bo ma nungya, are. Kitai nok rogo je mone. Sumo bai chamo bai khe no.